Отця і Сина, і Духа Святого, Тройцю адзіну, калі ў неба гляну. Хваліць буду Стварыцеля Бога. Будзь хвала Богу, Тройцы ўсемагутнай і жыватворчай, вечнай назаўсёды і нераздзельнай, і адзінасутнай, у Божай моцы, знак любові згоды. Малюся за цябе, Беларусь, за тваіх дачок і сыноў, каб была паміж намі любоў. Я малюся да Бога і прашу. Хай прыйдзе да цябе Божае Слова, хай сыдзе на цябе. Божая радасць увайдзе ў нашыя сэрцы. Да Бога любоў і дабрата, Хрыстова любоў. І хоць цяжкія дні існуюць, і шмат злога ёсць між людзьмі, Божа, край наш, прашу, не пакінь, захавай ад няшчасця і граху. Хай прыйдзе да цябе Божае Слова, хай сыдзе на цябе. Божая радасць увайдзе ў нашыя сэрцы. Да Бога любоў і дабрата, Хрыстова любоў. Уладар Нябесны, Суцяшальніку, Духу праўды, Ты ўсюды прысутны, усё напаўняеш, скарбніцы дабра і жыцця падаўшы, прыйдзі і пасяліся ў нас, і ачысці нас ад усяго благога, і збаў добрыя душы нашы. Слава на вышыні Богу, спакой на зямлі, добрая воля сярод людзей. Слава на вышыні Богу, спакой на зямлі, добрая воля сярод людзей. Госпадзе, адчыні мае вусны, і мае вусны пачнуць звяшчаць хвалу Тваю. Благаслаўлёнае Валадарства Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. У супакоі Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За супакой, спяшэнне і збаўленне душ нашых Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За супакой на ўсім свеце, добры стан святых Божых цэркваў і з'яднанне ўсіх Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За гэтую святую царкву і тых, што з вераю, пашанаю і страхам Божым паходзяць у яе, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. пачэсных святароў, дыяканаў у Хрысце, усё духавенства і людзей. Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За Богам сцеражоную краіну нашу Беларусь, за ўрад, належную ўладу і войска, і ўвесь беларускі народ, за стойкасць веры, мужнасць у выпрабаваннях і вернасць свайму народу ўсіх нас. Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За гэты горад, за ўсе гарады і краіны, і за верных людзей, што жывуць у іх, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За добрае надвор'е, багаты ўраджай пладоў зямных і за часы спакойныя, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За падарожнікаў па моры, зямлі, паветры, за нядужых, тых, што церпяць, за зняволеных і збаўленне іх, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Каб нам выбавіцца ад усякага гневу, суму, недастатку, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Успамянуўшы найсвятую, усячыстую, найблагаслаўлёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу, і заўсёды Дзеву Марыю, і ўсіх святых, самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддаймо. Табе, Госпадзе. Бо Табе належыцца ўсякая слава, пашана і пакланенне, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Благаславі, душа мая, Госпада, благаслаўлёны Ты, Госпадзе, благаславі, душа мая, Госпада, і ўсё нутро маё хай славіць імя святое Яго. Благаславі, душа мая, Госпада, і не забывай усіх дабрадзействаў Яго. Ён ачышчае ўсе бясчынствы Твае і аздараўляе ўсе немачы Твае. Шчодры Бог і міласэрны, доўгацярплівы і багаты на ласку. Благаславі, душа мая, Госпада, і ўсё нутро маё хай славіць імя святое Яго. Благаслаўлёны Ты, Госпадзе. Яшчэ ў супакоі Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Успамянуўшы найсвятую, усячыстую, найблагаслаўлёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу, і заўсёды Дзеву Марыю, і ўсіх святых, самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддаймо. Табе, Госпадзе. Бо Твая ёсць дзяржава, і Тваё ўладарства, і сіла, і слава Айца, і Сына, і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Хвалі, душа мая, Госпада, праз усё жыццё маё буду хваліць Госпада. Буду ў песнях славіць Бога майго, пакуль буду жыць. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амін. Адзінародны Сыне і Слова Бога, Ты несмяротны, дзеля нашага збаўлення захацеў прыняць цела ад Святой Багародзіцы і заўсёды Дзевы Марыі. І не зазнаўшы змены, стаўся чалавекам. Ты быў укрыжаваны, Хрысце Божа, смерцю знішчыўшы смерць, будучы адным са Святой Тройцы, родам славы Айцу і Святому Духу, збаў нас, збаў нас. Яшчэ супакой Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Вспоминувши святую всечистую и благословенную, славну Владыку нашу Богородицу и завсёды Деву Марию и всех святых, сами себе один одного, и всю життю нашу Христу Богу отдаймо. Табе, Госпадзе. Бо Ты добры, чалавекалюбны Бог, Табе славу аддаём, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. У Валадарстве Тваім успомні нас, Госпадзе, шчаслівыя, убогія духам, бо іх ёсць Валадарства Нябеснае. Шчаслівыя тыя, што тужаць, бо яны суцешацца. Шчаслівыя ціхія, бо яны атрымаюць у спадчыну зямлю. Шчаслівыя тыя, што маюць голад і смагу справядлівасці, бо яны насыцяцца. Шчаслівыя міласэрныя, бо яны зведаюць міласць. Шчаслівыя чыстыя сэрцам, бо яны ўбачаць Бога. Шчаслівыя міратворцы, бо яны будуць звацца сынамі Божымі. Шчаслівыя тыя, каго праследуюць за праўду, бо іх ёсць Валадарства Нябеснае. Шчаслівыя вы, калі вас крыўдзяць і праследуюць, і кажуць усякую няпраўду на вас дзеля мяне. Радуйцеся і цешцеся, бо ўзнагарода ваша ў небе вялікая. Мудрасць, устаньце. Прыйдзіце, паклонімся і прыпадзем да Хрыста, Сыне Божы, што ўваскрос з мёртвых, Збавіў нас, якія пяём Табе. Алілуя, пекла, застаўшыся некранутым, выйшаў сустрэць дзеву, даючы жыццё. Госпадзе, што ўваскрос з мёртвых, слава Табе. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу. Магутнаю рукою жыцця даўшы Хрыстос Бог, вывеў памерлых цела непраметнае і дараваў уваскрасенне роду людскому, бо Ён Збаўца, уваскрасенне, жыццё і Бог наш. Цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амін. Апякунка хрысціян бездакорная, Хадайніца да Тварца незаменная, не пагардзі маленнямі грэшнікаў, але як добрая, спешна прыйдзі на падмогу нам, якія клічам Цябе даверліва. Пачуй хутка малітвы, адгукніся на просьбы, Багародзіца, надзейная заступніца тых, што шануюць Цябе. Бо Ты, святы Божа наш, і Табе славу аддаём, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, зжалься над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, зжалься над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, зжалься над намі. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амін. Святы несмяротны, зжалься над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, зжалься над намі. Будзьма ўважлівыя, мір усім. І Твайму духу. Мудрасць. Пракімія, збаў, Госпадзе, людзей Тваіх і благаславі набытак Твой. Збаў, Госпадзе, людзей Тваіх і благаславі набытак Твой. Цябе, Госпадзе, клічу, Божа мой, не змаўчы. Збаў, Госпадзе, людзей Тваіх і благаславі набытак Твой. Збаў, Госпадзе, людзей Тваіх і благаславі набытак Твой. Мудрасць. Чытанне паслання святога апостала Паўла да рымлянаў. Слухайма ўважліва. Браты, мы, моцныя, павінны насіць немачы слабых, а не дагаджаць самім сабе. Кожны з нас няхай дагаджае бліжняму дзеля дабра і збудавання. Бо і Хрыстос не дагаджаў сабе, але, як напісана: «Знявагі тых, хто зневажае цябе, упалі на мяне». А што напісана было раней, напісана дзеля нашага навучання, каб мы праз цярплівасць і суцяшэнне з Пісання мелі надзею. А Бог цярплівасці і суцяшэння няхай учыніць вас аднадумцамі паміж сабою, паводле Ісуса Хрыста, каб вы аднадушна, аднымі вуснамі праслаўлялі Бога і Айца Пана нашага Ісуса Хрыста. Таму прымайце адзін аднаго, як і Хрыстос прыняў вас дзеля хвалы Божай. Мір табе, чытанне. Алілуя, алілуя, твайму духу, алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Той, хто жыве пад апекаю Усявышняга, у цені Бога Нябеснага прабывае. Алілуя, алілуя, алілуя. Скажу Госпаду: Ты маё прыстанішча, мая абарона, Бог мой, і на Цябе спадзяюся. Алілуя, алілуя, алілуя. Мудрасць, устаньце, будзем слухаць Святое Евангелле, мір усім. І твайму духу. Чытанне Святога Евангелля паводле Мацвея. Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. Слухайма уважліва. У той час, калі праходзіў Ісус, ішлі за ім двое сляпых і крычалі: «Памілуй нас, Ісусе, Сыне Давідаў». Калі ж ён прыйшоў у дом, прыступілі да яго сляпыя, і кажа ім Ісус: «Ці верыце, што я магу зрабіць гэта?» Яны кажуць яму: «Так, Госпадзе». Тады ён дакрануўся да вачэй іх і сказаў: «Па веры вашай няхай будзе вам». І адкрыліся вочы іх, і строга наказаў ім Ісус: «Глядзіце, каб ніхто не даведаўся». А яны, выйшаўшы, разнеслі чутку пра яго па ўсёй зямлі той. Калі ж тыя выходзілі, якраз прывялі да яго чалавека, нямога, апанаванага дэманам. І калі дэман быў выгнаны, нямы пачаў гаварыць, і люд, дзіву даючыся, казаў: «Ніколі такога не здаралася ў Ізраілі». А фарысеі казалі: «Сілаю князя дэманскага выганяе ён дэманаў». І хадзіў Ісус па ўсіх гарадах і паселішчах, вучачы ў сінагогах іх, прапаведуючы дабравесце валадарства і ацаляючы всякую хваробу, всякую немач у людзях. Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. Слава Ісусу Хрысту! Дарагія браты, сёстры, сябры. Калі ж ён прыйшоў у дом, прыступіліся да яго сляпыя. Давайце звернем увагу менавіта на гэтых двух сляпых, якія прасілі у Госпада Ісуса аздараўлення. Гэтая гісторыя, яна з'яўляецца ва ўсіх трох сінаптычных евангеллях. Толькі у Марка мова ідзе пра аднаго сляпога, які меў на імя Варцімей. І сидзеў ён каля брамы горада Іерыхона. Мы не ведаем, ці гэта адзін з гэтых двух слепых, можа быць, гэта нейкая інтэрпрэтацыя адной і той самай гісторыі, Або гэта ўсё ж такі іншая гісторыя пра нейкага асобнага слепога, які меў на імя Варцімей. Я схіляюся якраз да гэтага варыянту. Ісус безумоўна ацаліў безліч сляпых. Але сённяшняе Евангелле гаворыць пра двух сляпых, якія пэўны час ішлі за Ісусам, пакуль ён не ўвайшоў у дом, і толькі тады яны да яго прыступілі, і толькі тады адбылася іх аздараўленне, ацаленне. Гэтыя двое сляпых могуць быць правобразам першых хрысціянскіх пілігрымаў, якія ішлі за Ісусам Христом. І гэтая пілігрымка была в пэўным сэнсе эфектыўнай для іх. Яны не толькі дагналі Ісуса, сустрэлі яго ў доме, але размаўлялі з ім, прайшлі выпрабаванне веры і атрымалі ацаленне. І у гэты час, калі мы перажываем лета, а гэта значыць, што адбываюцца шматлікія пілігрымкі у каталіцкай царкве, гэтыя словы яны з'яўляюцца для нас актуальнымі. Мы пачынаем разумець, што такое пілігрымка. І сёння ў Полацку завершылася пілігрымка. Трываюць цяпер якраз святкаванні на заканчэнне пілігрымкі чарговай з Віцебска ў Полацак. Гэта такая адна з самых важных падзеяў у жыцці нашай беларускай грэка-каталіцкай царквы. Нягледзячы на розныя абставіны, адбываецца гэта пілігрымка з Віцебска ў Полацак. У Полацку 11 ліпеня 1705 году у храме Святой Сафіі расійскі цар Пётр I разам са сваёй світай закатаваў 5 манахаў-базылянаў. Гэта быў 1705 год, 11 ліпеня. І ўся тагачасная Еўропа, яна ўздрыганулася ад чаго? Ад гэтай бессэнсоўнай жорсткасці, суворасці. І каго? Каранаванай асобы. Аднак яна прамаўчала, Еўропа, і толькі апостальская сталіца публічна абвінаваціла расійскага цара. У пераследзе уніяцкай царквы. Вся гэта інфармацыя, якую я вам толькі што распавёў пра катаванне 5 манахаў-базылянаў Петром I, вы можаце знайсці ў інтэрнэце. І між іншым ёсць добры артыкул, спасылку на які вы можаце знайсці на нашым тэлеграм-канале Беларускай грэка-каталіцкай царквы. Або проста знайсці ў інтэрнэце, пашукаўшы трошкі. Дык вось, я сказаў, што гэтыя двое сляпых, яны з'яўляюцца правобразам першых пілігрымаў, якія ідуць да Ісуса Хрыста. Аднак яны, гэтыя сляпыя, акрамя таго, што з'яўляюцца правобразам пілігрымаў, яны з'яўляюцца і правобразам малітвеннікаў, тых людзей, якія умеюць маліцца. Мы часта наракаем у сучасным свеце на тое, што няма побач з намі настаўнікаў малітвы. І гэта, канешне, неправда, яны ёсць, але, быць можа, мы іх яшчэ не знайшлі. Аднак само Евангелле гэта падручнік малітвы. Тут можам сустрэць у Евангеллі словы Ісуса Хрыста самога, які нас навучае малітве «Ойча наш». Але не толькі. Сённяшняе Евангелле, сённяшні ўрывак вучыць нас духу і паставе малітвы. Паглядзіце, як моляцца, а гэта менавіта малітва. Паглядзіце, як моляцца гэтыя два сляпых. Яны кажуць: «Ісусе, сыне Давідаў, памілуй нас». Падобнымі словамі маліўся і сляпы Варцімей пры браме Іерыхона. «Госпадзе Ісусе, сыне Давідаў, памілуй, змілуйся нада мною». І ў гэтых словах якраз і змешчаны дух малітвы, да якога нам трэба імкнуцца. Гэта унутраная рашучасць, унутраная пакора. Гэта канцэнтраваныя эмоцыі і воля, якія скіраваныя ў бок Ісуса Хрыста. Калі мы станем у гэтай евангельскай сцэне і уявім сабе, што гэта мы сляпыя, што гэта я патрабую аздараўлення, тады мы адчуем гэты праўдзівы дух малітвы. Хай жа Господ у сённяшняй літургіі дае нам дар сапраўднага пілігрымавання да Яго і сапраўдны дух малітвы. Амін. Скажем все разом, от всей души, от всей думки нашей, скажем. Господи, смилуйся. Господи, всемогутный Боже, Отцу наших, молимся Тебе, пошуй нас и смилуйся. Господи, смилуйся. Милуйся над нами, Боже, по воде Твоей великой милосердности, молимся Тебе, пошуй нас и смилуйся. Господи, змилуйся, Господи, змилуйся, Господи, змилуйся. Еще молимся за святого Отца нашего суседного біскупа Франтишка, Папу Римского, достойного архипастыря Леонарда Боголюбного, владыку нашего архимандрита Сергея и всех у Христе братов наших. Господи, змилуйся, Господи, змилуйся, Господи, змилуйся. Еще молимся за Богом стероженную краину нашу Беларусь, за урад належной улады и войска и весь белорусский народ, за стойкость веры, мужность в выпробованиях и верность своему народу всех нас. Господи, змилуйся, Господи, змилуйся, Господи, змилуйся. Еще молимся за братов наших святоров, диаконов и монахов, и всех братов и сестр наших у Христе. Господи, змилуйся, Господи, змилуйся, Господи, змилуйся. Еще молимся за годных памяти засновальников этой святой церквы и за всех ранее дышовших отцов и братов наших, які тут і на кожним іншим місці спочивають. Господи, змилуйся, Господи, змилуйся, Господи, змилуйся. Еще молимся за доброчинцев этой святой церкви, за тих, что приносят дары, працують і співають її, і за всіх тут присутних людей, які шукають тебе багаття Твоєго змилування. Господи, змилуйся, Господи, змилуйся, Господи, змилуйся. Еще молимся за... Еще супокой Господу помолимся. Господи, змилуйся. Еще шматразово приходим до Тебе и молимся Тебе, добрый человеколюбше, как Ты выслушал ласкаво наши просьбы, очистил наши души и тело от всякой нечистости телесной и душевной, и дал нам Без асуджэння стаць перад Тваім святым ахвярнікам. Дай Божа і тым, што моляцца разам з намі, поспех у жыцці і веры, і ў разуменні духоўных рэчаў. Дай ім, якія са страхам і любоўю служаць Табе, прыняць без віны і асуджэння святыя Твае тайны і дастойнымі Твайго нябеснага валадарства. Мудрасць, каб мы Богу заўсёды падахоўвалі Тваю магутную ўладу, Табе славу аддавалі, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Мы, што тайны спасаў. Мы, што тайны спасаў, праслаўляем, праслаўляем кроў і жыватворчай Тройцы, і жыватворчай Тройцы, Тройчы святую, Тройчы святую, песню пяём. Адложым цяпер, адложым усе жыццёвыя, усе жыццёвыя клопаты. Святога Айца нашага, сусветнага біскупа Францішка, Папу Рымскага, дастойнага архіпастыра Леанарда, богалюбнага уладыку нашага архімандрыта Сяргея, пачэсных святароў, дыяканаў у Хрысце, усё духавенства, Богам сцеражоную краіну нашу Беларусь, урад належнай улады, заснавальнікаў і дабрачынцаў гэтай святой царквы, вас і ўсіх прававерных хрысціянаў, хай успомніць Гасподзь Бог у сваім валадарстве на ўсе часы, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Каб нам спрыяць уладарам усіх, якога нябачна суправаджаюць анёльскія сілы. Алілуя, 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 алілуя. Дапоўнім малітву нашу Госпаду. Госпадзе, змілуйся. За прынесеныя пачэсныя дары Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Міласэрнасцю адзінароднага Сына Твайго, з якім благаслаўлёны Ты і Твой усесвяты добры жыватворчы Дух, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Мір усім. І Твайму духу. Будзем любіць адзін аднаго, каб нам аднадушна вызнаваць. Айца і Сына і Святога Духа, Тройцу адзінасутную і нераздзельную. Стварыўшага ўсяго і нябачнага, і ў адзінага Госпада Ісуса Хрыста, Сына Божага, адзінароднага, ад Айца народжанага перад усімі вякамі, святло ад святла, праўдзівага Бога ад праўдзівага Бога, народжанага, не створанага, адзінасутнага з Айцом, праз якога ўсё стала быць. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба, прыняў цела ад Духа Святога і Марыі Дзевы і стаўся чалавекам. Быў укрыжаваны за нас пры Понцкім Пілаце, цярпеў і быў пахаваны, і на трэці дзень уваскрос згодна з Пісаннямі, і ўзышоў на неба, і сядзіць па правай руцэ Айца, і зноў прыйдзе ў славе судзіць жывых і мёртвых, і Яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Госпада Жыватворчага, які ад Айца паходзіць, якому належыцца пакланенне і слава разам з Айцом і Сынам, які гаварыў праз прарокаў, у адзіную святую паўсюдную апостальскую Царкву. Вызнаю адзін хрост для адпушчэння грахоў, чакаю ўваскрасення мёртвых і жыцця будучага веку. Амінь. Станем добра, станем са страхам, уважліва святое ахвяраванне ў міры прыносіць. Дар міру, ахвяру хвалы. Ласка Госпада нашага Ісуса Хрыста, любоў Бога Айца і супольнасць Святога Духа хай будуць з усімі вамі. І з духам Тваім. Узнімем угору сэрцы нашы. Мы ўзнялі іх да Госпада. Падзякуем Госпаду. Годна і справядліва ёсць пакланяцца Айцу і Сыну і Святому Духу, Тройцы адзінасутнай нераздзельнай. Годна і справядліва Цябе ўсхваляць, Цябе благаслаўляць, Цябе славіць, Табе дзякаваць на кожным месцы Твайго валадарства. Бо Ты Бог невыказны, неспасцігальны, нябачны, недаступны, які заўсёды існуеш і застаешся той самы. Ты адзінародны Твой Сын і Дух Твой Святы, Ты прывёў нас з небыцця да быцця, і калі мы ўпалі, зноў падняў, не пераставаў рабіць усё, каб узвесці нас на неба і дараваць нам Тваё будучае валадарства. Дзеля гэтага дзякуем Табе і Твайму адзінароднаму Сыну і Духу Твайму Святому. Дзякуем за ўсе дабрадзействы, вядомыя і невядомыя, яўныя і тайныя, якімі Ты нас абдарыў. Дзякуем Табе і за гэтую службу, якую Ты захацеў ласкава прыняць з нашых рук. Хоць перад Табой стаяць вялікія мноствы арханёлаў, безліч анёлаў, херувімы, серафімы, шасцікрылыя шматвокія, якія, узняўшыся высока на крылах, пераможную песню пяюць, усклікаючы, прыпяваючы і кажучы: Святы, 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 Госпад сіл, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Гасподняе. Гасанна на вышынях. З гэтымі благаслаўлёнымі сіламі, чалавекалюбны ўладару, і мы ўсклікаем, кажучы: Святы ўсесвяты Ты, і адзінародны Твой Сын і Дух Твой Святы. Святы ўсесвяты Ты, і вялікая хвала Твая, Ты так палюбіў Твой свет, што Сына Твайго адзінароднага паслаў, каб кожны, хто верыць у Яго, не загінуў, але меў жыццё вечнае. Ён, прыйшоўшы і споўніўшы весь провід дзеля нас у ночу, якую Яго выдалі Яго, хутчэй, калі Ён сам аддаў сябе за жыццё свету, узяў хлеб. У свае святыя, чыстыя, безвінныя рукі, і аддаўшы падзяку, паблагаславіўшы, асвяціўшы, разламаўшы яго, даў святым сваім вучням і апосталам, кажучы: «Бярыце, ешце, гэта Цела Маё, што за вас ломіцца для адпушчэння грахоў». Амін. Таксама чашу пасля вячэры, кажучы: «Піце з яе ўсе, гэта Кроў Мая новага запавету, што за вас і за многіх праліваецца для адпушчэння грахоў». Амін. Мы ж, памятаючы гэты збавенны запавет і ўсё, што дзеля нас здарылася, крыж, пахаванне, уваскрасенне на трэці дзень, усход на неба, сядзенне па правую Отца, другое слаўнае прыйсце, прыносім Табе Тваё ад Тваіх, дзеля ўсіх і за ўсё. Цябе хвалім, Цябе благаслаўляем, Табе дзякуем, Госпадзе, і молімся, і молімся, і молімся Табе, Божа наш, Божа наш. Асабліва за найсвятую, усячыстую, найблагаслаўлёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу і заўсёды Дзеву Марыю. Дастойна ёсць праўды называць шчасліваю Цябе, Багародзіцу, Вечна благаслаўлёную і беззаганную Маці Бога нашага, больш годную пашаны за Херувімаў і без параўнання больш слаўную за Серафімаў, што, захаваўшы дзявоцтва, радзіла Бога Слова, існую Багародзіцу, Цябе мы ўзвялічваем. Насамперш, успомні, Госпадзе, святога Айца нашага, сусветнага біскупа Францішка, Папы Рымскага, і дастойнага архіпастыра Леанарда, богалюбнага уладыку нашага архімандрыта Сяргея, захавай для святых Тваіх цэркваў у супакоі, цэласці, добрай славе, здароўі і даўгалецці, каб яны маглі верна навучаць нас словам Тваёй праўды. І ўсіх, і ўсё. І дай нам адзінымі вуснамі, адзіным сэрцам славіць і выхваляць Тваё пачэснае вечнае імя, Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. І хай будуць міласці вялікага Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста з усімі вамі. І з Духам Тваім. Успомніўшы ўсіх святых, яшчэ супакою Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За прынесеныя, асвячаныя пачэсныя дары Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Чалавекалюбны Бог наш, прыняўшы іх на свой святы нябесны духоўны ахвярнік, як адмысловую духмянасць духоўную, паслаў нам замест сваю боскую ласку і дар Святога. Духа, памолімся. Госпадзе, змілуйся. Каб нам вызваліцца ад усякага гневу, суму і недастатку, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў, асцеражы нас Божаю ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Увесь гэты дзень быў дасканалы, святы, мірны і бязгрэшны, Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Спакою вернага настаўніка, апекуна душ і цел нашых, Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Прабачэння і адпушчэння грахоў і праведаў нашых, Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Усяго, што добрае і карыснае для душ нашых, і супакою для свету, Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Каб далейшы цяг жыцця нашага ў супакоі і пакаянні правесці, Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Хрысціянскага канца жыцця нашага, бязбольнага, бездакорнага, спакойнага і добрага адказу на страшным судзе Хрыстовым просім. Дай нам, Госпадзе. Прасіўшы адзінства веры і супольнасці Духа Святога, самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. І зрабі нас дастойнымі ўладару, з поўным даверам і без асуджэння, смець звяртацца да Цябе, Бога Нябеснага, як да Айца, і казаць. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам грахі нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Бо Тваё Валадарства і сіла, і слава Айца, і Сына, і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Мір усім. І Твайму духу. Галовы вашы Госпаду схіліце. Табе, Госпадзе. І просім дару прынесеныя тут дары, усім пароўну растай, кожнаму паводле патрэбы. Мы з падарожнікамі па моры, зямлі і паветры, аздараві хворых, лекуй душы і цела. Ласкаю, міласэрнасцю і чалавекалюбствам адзінароднага Сына Твайго, з якім благаслаўлёны Ты, Твой усесвяты добры і жыватворчы Дух, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амін. Божа, будзь спагадлівы не грэшнаму, змілуйся нада мною. Божа, будзь спагадлівы не грэшнаму, змілуйся нада мною. Божа, будзь спагадлівы не грэшнаму, змілуйся нада мною. Будзьма ўважлівыя, святыя рэчы для святых. Адзін святы, адзін Госпад, Ісус Хрыстос, на славу Бога Айца. Амін. Хваліце Госпада з нябёсаў, хваліце Яго на вышынях. Алілуя, алілуя, алілуя. Веру, Госпадзе, Госпадзе, вызнаю, што Ты сапраўды Хрыстос, Сын Бога Жывога, што прыйшоў на свет збавіць грэшнікаў, сярод якіх я самы першы. Веру таксама, што гэта сапраўды Тваё святое Цела і пачэсная Кроў. Малюся Табе, жалься нада мною і даруй мне мае правіны вольныя і міжвольныя. Якія зрабіў словам і учынкам, свядома і несвядома. І дай мне без асуджэння прыняць Твае святыя тайны для адпушчэння грахоў і жыцця вечнага. Зрабі мяне сёння, Сыне Божы, удзельнікам Тваёй тайнай вячэры. Я не здраджу ворагам Твае тайны і не дам пацалунку, як Іуда, але як разбойнік вызнаю Цябе. Успомні мяне, Госпадзе, у Тваім валадарстве. Няхай прыняцце святых Тваіх тайн будзе мне не на суд і асуджэнне, але для аздараўлення душы і цела. Са страхам Божым, вераю і любоўю падыходзьце. Благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Гасподняе. Гасподзь Бог, і Ён з'явіўся нам. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Збаў, Божа, людзей Тваіх і благаславі набытак Твой. Мы бачылі праўдзівае святло, прынялі Духа Нябеснага, знайшлі веру праўдзівую, пакланяемся нераздзельнай Тройцы, бо яна нас збавіла. На ўсе часы, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Хай нашы вусны будуць поўныя хвалы Тваёй, Госпадзе, каб нам пяяць славу Тваю, бо Ты зрабіў нас дастойнымі быць удзельнікамі святых Тваіх боскіх, несмяротных і жыватворчых тайнаў. Захавай нас у Тваёй святасці, каб нам увесь дзень навучацца Тваёй справядлівасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Устаньце, атрымаўшы боскія, святыя, усячыстыя, несмяротныя, нябесныя, жыватворчыя, страшныя Хрыстовыя тайны, дастойна падзякуем Госпаду. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Папрасіўшы, каб гэты весь дзень быў дасканалы, святы, мірны і бязгрэшны, самі сябе і адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. Бо Ты асвячэнне наша, Табе славу аддаём Айцу, і Сыну, і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Пойдзем з мірам. У імя Гасподняе. Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Госпадзе, які благаслаўляеш тых, што благаслаўляюць Цябе, асвячаеш тых, што ўскладаюць на Цябе надзею, збаў людзей Тваіх і благаславі набытак Твой. Захавай у цэласці Царкву Тваю і асвяці тых, што любяць красу дому Твайго. Тых у славу Тваю боскую сілаю не пакінь нас, якія спадзяёмся на Цябе, даруй спакой усяму свету. Цэрквам Тваім, нашаму беларускаму народу, належным уладам нашым і ўсім людзям Тваім, бо всякае добрае дарэнне і дар дасканалы зыходзіць згары ад Цябе, Айца святла, і мы Табе славу, падзяку, пакланенне даём Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Сусветны Уладару, спрадвечны Божа, Ты ўвесь свет стварыў і законы для ўсяго ўстанавіў, кожнаму месца прызначыў, род людскі так бясконца палюбіў, што Сына Свайго Адзінароднага паслаў на зямлю, каб усе слухалі Ягоную навуку і, ідучы следам за Ім, увайшлі ў Тваё нябеснае валадарства. Мы, дзеці беларускага народу, як маглі, слухаліся Тваіх загадаў, але дзеля чалавечай слабасці часта падалі і зневажалі Цябе сваімі грахамі. Цяпер молім Цябе шчыра, даруй нам нашы правіны, нашу нядбайнасць у адносінах да сябе і да іншых. Даруй таксама тым, хто крыўдзіў нас і зневажаў, барані нас ад крыўды варожай, і дай нам і ворагам нашым духа сапраўднай хрысціянскай любові. Дай нам еднасць веры, згоду ў грамадскім сямейным жыцці, загаі нашы асабістыя і народныя раны душы, якія мы самі сабе ўчынілі або ад непрыяцеля атрымалі. У нашым штодзённым жыцці асвяці наш розум Тваім евангельскім святлом, каб мы, захоўваючы Твае прыказанні, перамаглі ўсе цяжкасці і цярпенні і заўсёды Цябе благаслаўлялі. Пашлі беларускаму народу ахвярных слугаў сваіх, якія праведным, сумленным і мудрым жыццём і дзейнасцю вялі б яго да лепшай долі. Дай нам, святое духавенства, благаславі нашы сем'і, каб у кожнай з іх дбалы бацька і ахвярная маці, злучаныя шчырай святой любоўю, выхоўвалі Табе на славу Бацькаўшчыне, на карысць сваіх дзетак, асаблівую ласку дай моладзі. Каб яна атрымала глыбокае хрысціянскае ўзгадаванне і вырасла на карысных сыноў і дачок свайго народу. Благаславі нашы дачасныя дастаткі, не дай гінуць марна тым талентам, якія Ты пасылаеш у наш народ, але дай ім свабодна развіцца і закрасаваць Табе на славу і ўсяму людству на карысць. Благаславі працу сялянаў на раллі, работнікаў на фабрыках, вучоных, пісьменнікаў, мастакоў, каб з іхняй дапамогай беларускі народ мог разумна і прыгожа жыць і развівацца. Цябе, Усячыстая Багародзіца і наша Нябесная Маці, просім, пакрый нашу краіну Тваім святым покрывам і будзь нашай апякункай і заступніцай, і Ты, святая Ефрасіння, асветніца Беларусі, і ўсе святыя заступнікі беларускага народу, маліцеся за нас няспынна, каб мы сталіся народам святым, які выконвае волю Божую і сваё пасланства, і каб мы ўнеслі свой уклад у агульнае дабро тут на зямлі, а ў прышлым жыцці атрымалі вечнае шчасце і няспынна аддавалі славу, пашану і пакланенне Богу ў Тройцы адзінаму, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Хай будзе імя Гасподняе, благаслаўлёнае цяпер і давеку. Хай будзе імя Гасподняе, благаслаўлёнае цяпер і давеку. Хай будзе імя Гасподняе, благаслаўлёнае цяпер і давеку. Благаславенне Гасподняе хай будзе на вас, ласкаю Яго і чалавекалюбствам на ўсе часы, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Слава Табе, Хрысце Божа, надзея наша, слава Табе. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Ойча, благаславі. Хрыстос, праўдзівы Бог наш, які ўваскрэс з мёртвых, малітвамі Усячыстай сваёй Маці, святых слаўных і годных пахвалы апосталаў, між святымі Айца нашага Яна Златавуснага, арцыбіскупа Канстанцінопальскага, малітвамі святога Язафата, арцыбіскупа Полацкага, святога велікамучаніка Яўхіма, святых слаўных і родных апосталаў, настаўнікаў славянскіх Кірыла і Мятода, між святымі Айца нашага Кірыла, епіскупа Тураўскага, святой Маці нашай Ефрасінні Полацкай, асветніцы Беларусі, і ўсіх святых заступнікаў беларускага народу, малітвамі святых і праведных Бога, Айцоў Якіма і Ганны, і ўсіх святых, хай змілуецца над намі, збавіць нас, бо Ён добры і чалавекалюбец. Амін. Хрыстос пасярод нас. Ёсць і будзе. Магутны Божа, Владар сусветаў, вялікіх сонцаў і сэрц малых, над Беларуссёй ціхай і ветлай, расы праменні свае хвалы. Дай спору працы, штодзённай шчырай, на Славы шчаслівай краіну нашу і наш народ. Песню славы заспявайма, мучаніка выхваляйма. О, Язафаце, о, Язафаце, плебею кароне, мы цябе клічам, мы цябе клічам, магутны патроне. Слава Табе, Божа, слава Табе, Божа, слава Табе, Божа. Дзякуй Табе, Госпадзе, Божа мой, што Ты не адкінуў мяне грэшнага, але палічыў дастойным быць удзельнікам Тваёй святасці. Дзякуй Табе, што Ты ўдастоіў мяне прыняць Твае святыя дары, а як чалавекалюбчага дару, што дзеля нас памёр і ўваскрос, і дараваў нам гэтае страшнае жыватворчае тайны для дабра і асвячэння душ і цела. Дай, каб яны былі мне для аздараўлення душы і цела, для прагнання ўсялякага супраціўніка, для прасвятлення вачэй сэрца майго, для супакою душэўных маіх сілаў, для веры непахіснай, для шчырай любові, для спаўнення мудрасці, для захавання Тваіх запаветаў, для павелічэння Тваёй боскай ласкі і для асягнення валадарства Твайго, каб я, захаваны імі ў Тваёй святасці, быў заўжды памятны Тваёй ласкі і жыў ужо не для сябе, але для Цябе, нашага Уладара і Дабрачынца, і закончыўшы гэтае жыццё ў надзеі жыцця вечнага, дасягнуў непрамінальнага супакою, дзе безупынна чутны голас святых і пануе вечная радасць тых, што аглядаюць невыказную красу твару Твайго. Бо Ты сапраўднае жаданне і невыказная радасць тых, што любяць Цябе. Хрысце Хрысце Божа, і Табе ўсё стварэнне спяве славу праз усе вякі. Амінь. Усемагутны спрадвечны Божа, Ты не хочаш смерці грэшніка, але жадаеш, каб навярнуўся і быў жывы. Як Ты паслаў да нашага збаўлення адзінароднага Сына Твайго, які нам наказаў: Прасіце, і будзе дадзена вам, шукайце, і знойдзеце, стукайце, і адчыняць вам. Да Цябе прападаем скрушлівым сэрцам, і слязьмі молім Цябе, не судзі нас, але міласціва адвярні ад нас праведны гнеў Твой, і судзі смертаносную пошасць, што ў гэты час ротам няшчасным ніху мечамся. Змілуйся над намі, Госпадзе, змілуйся над намі, і збаў людзей Тваіх, каб жылі здаровымі паводле Тваіх прыказанняў і праслаўлялі імя святое Тваё. Заступіся і захавай ад гэтай згубнай пошасці нашу бацькаўшчыну, наш народ, урад і ўсіх, што сцерагуць цэласць і спакой нашай краіны. Выбаў ад яе гэты горад і ўсе гарады і вёскі. Змілуйся і наведай тых, што церпяць ад гэтай хваробы. Падымі іх з ложа немачы і дай ім здароўе душы і цела. Душы тых, што ад гэтай хваробы правай верай і надзеяй уваскрасення ўжо спачылі, супакой святымі Тваімі, дзе няма ні болю, ні суму, ні плачу, але жыццё бясконцае. Малітвамі Найсвяцейшай Багародзіцы і заўсёды Дзевы Марыі, заступніцы святых бесцялесных сілаў і анёлаў-ахоўнікаў, ласкаю і чалавекалюбствам адзінароднага Сына Твайго, Госпада нашага Ісуса Хрыста, якому належыць усякая слава, пашана і пакланенне, разам з адвечным Тваім Айцом, Усесвятым, добрым і жыватворчым Тваім Духам, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Молімся.